Mah kha audio kha te. Auto turn off and turn on audio on this input. Turn on hau men lai e. Bak a phit la te. Zei kan ti hnga, rak kan ngaithiam hram ko u. Kan tong bal lomi kha kan van tongmi si caah khan tampi harnak kan van ngei caah a si. Kanmah daithlan le santlaih lo si ko caah khan rak kan ngaithiam hram u ti kha mipi kha Jesuh min kan nawl hna. Atu nai i ka pa ka van halmi kha Mathai 7 13 14 le Luka 13 24 kha a si ko caah khan mah kha ka pa nih van pehzulh ko lai i kha Baibal caang kha van leh ti kha nan van kan hngalhpiak hna lai kan in sawm hna. Siseh mu. E tunai kha tlawmte ka vun chimmi kha a lut ti lo caah ka van i thawk ṭhan lai mu. Tutan hi biahalnak hi kha Mathai ngan pasarih a hme 33 14 te lawng le Luka 33 chung mi te lawng kha vun leh ahcun khakha mi tampi cu an khuaruahhar lai. Zeiruangah tiah Baibal dang a um lo maw tiah an kan hal lai. Ziah Baibal dang ah um ti lo an ti lai. Khakha Mathai ngan pasarih a hme 33 14 kha Biakam Thar vialte hi si ko. Cule Luka 33 nih a chimmi cu curuangah va lut u law lampi a tang hlah u ti duhnak cu si. Zeicahtiah tuzing ka chimmi te kha i Naaman bawipa cu voi sarih ti chungah pil ding si i voi thum hrawng ah tang i a pil lo ahcun khakha Jesuh chim duhmi cu si. I tu chim ciami ka vun tlaih lai mu tiah tampi chim a dawi kho mi um sual mu. A ngaimi hna kha pehpe te a ngaimi an rak um lai i a pehpe te a ngai lomi an rak um sual ah dawi khawh ding mu. I ti pil voi sarih ti voi sarih va pil dingmi kha voi hnih lawng a pil ahcun dam lai lo. Cucaah voi sarih a pil ah khan dam timi kha cu dam kan ti caah si dam si lo tinhmi phanh in ka lak lai mu. Tinhmi phanh ding ah voi sarih pil hau. O kha process kan timi cu si. Tinhmi phanh tiang cu tikah kut ka bi le kut ka kau timi kha tu ah innka lawng in ni cheukhat nih an pemh lai. Kha innka kha si loin innka lawng kha chim duhmi si loin tu lio i kan chim lengmang mi event le process ti lio mi mu tu lai passive obedience le active kan ti bantuk khan cunglei kut ka bi kha a harnak lei paoh kha active cu si. Cule a foinak lei paoh kha passive cu si. I cutikah tunai ah khan kut ka bi a kalmi hna cu e ti. Kalmi hna cu cheukhat cu vancung phan lai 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 zong cun chim cu silo ani kha nunnak ah ti. Nunnak timi cu nihin ah an in kah dingmi zong kha na luat kho. An in velh dingmi zong kha na luat kho. Cule changpalang na tlak dingmi zong na luat kho, motor hmawk dingmi zong na luat kho. Curuangah kha luat ding ah khan nunnak sita kha nunnak kha kan na thawk i vancung tiang zong ngah ko. I vancung kha a si lo ti duhnak silo a donghnak le an lak colh lengmang caah khan a hram lei tom tuk kha an thlau kho ti duhnak. Curuangah nunnak ah a phan lai a ti. Kha nunnak kha mi tampi cu khi zungzal nunnak le vancung lei lawng kha an lak i nihin i nunnak kha an pe piak kho ti lo. I process kha tam tuk an tlik tak. Cun ah kutka kau kalmi timi ah khan hell timi kha mi tampi nih khan hell kha thih hnu lei ah an va lak colh i atu i nawl kan ngeih lo cang kan kan ton ning kha an lak kho ti lo. I khan Mirang version ahcun destruction hell kha mu destruction tiah lehnak a um cu le hell tiah lehnak a um. I cu tikah tunai i kan pale le mi Hakha an lehmi kha hell timi ah an va leh i NIV ah cun destruction timi cu rawhnak tin le a si. Hi nawl ngeih lo naa thok ah khan rawhnak naa thok. Hi cu ruangah tunai Matthai ngan pasarih a hme 33 14 ah khan Jesuh nih kutka bi kal i tim u. Kutka kau a kalmi cu khan nan i zuam ko. Kha cu a ra deuh deuh maw? Kutka bi kal ah i zuam ko u. Kutka kau kal ah a zuammi cu rawhnak ah an phan. Khakha hell tiah cheukhat ah a ṭial. Hi zeirong ah ka kan pale Bible catialtu pawl nih khin hell khi a tun thokmi khin an rak pemh. A chimtu nih khan khat khan pemh. Kan nih nih kan i cawnpiakmi nih khan khi donghnak kan chim lengmang. Donghnak kan chim lengmang. Cule zungzal nunnak a timi khi Jesuh nih atu in a pemh. Atu in a kan chimter duh. Kan nih kha vancung tiang vancung an lak colh lengmang. Cu vancung an lak colh ruangah khan biaknak le kan phanhnak kha si. Cu tikah vancung a lak colhmi le a donghnak va lak colhmi hell a lak colhmi nih khan thlarau lei lawng phan duh cang. Taksa kha zei an rel ti lo. Thinlung kha zei an rel ti lo. Ruah ning zei an rel ti lo. Hmuh ning zei an rel lo tikah bia kan i ruat tikah na ruahnak na chim tin hmang. Nangmah ruahnak pi na chim e. Nangmah duhning pi na chim e tin hmang. Kha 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 pal kha pawl vialte kha biaknak lei an tlikpi cang. Ia tu cu biaknak lei tlikpi lo in vancung pennak kan tlikpi si ahcun vancung pennak kan luhpi si tu kha kut ka bi le kut ka kau kha a hram thok ahcun nawl ngei le ngei lo tein thok ahcun ṭha bik. Kha kha si ahcun na ruahnak na chim nawl na ngeih ahcun poi lo. Na ruahnak kha nawl ngeih nun a sin poi lo. Sinain nawl ngeih nun si lo na ruahnak zeitluk ṭha zong khan na poi cang. Cule na hmuh ning na chim e an kan tim zong kha nawl ngeih nak na kal na hmuh ning kha poi lo. Cun nawl na ngai ti lo na hmuh ning kha poi cang. Cun hnu ah na lungduhpi na chim an kan ti hoi lai. Kan lungduhpi kan chim zong nawl a ngaimi lungduh cu poi lo. Nawl a ngai lomi lungduh cu poi lo. Awk ti khan vun hmuh ahcun kha hmual a ngei. Ca kan nih kha nawl a ngaimi lungput le nawl a ngai lomi lungput ti khan si loin na ruahnak na chim e thlarau lei si lo e, na hmuh ning na chim e thlarau lei si lo e, na duh ning na chim thlarau lei si lo kan ti tikah cun thlarau lawnglawng kha kan pek cang tikah kha kha thlarau lei cang cang ka khan tu lai nunnak timi kan thok kho ti lo i vancung bia kan va kan va chiah cang. Cun na ruahnak na chim na duh ning kan chim tikah khan khi ruahnak lei khan thok kho ti lo hell tiang va kal cang. Cu tikah tunai biahalnak kha mi tampi cu khaka te lawng um ti an ruah lengmang. Vancung pennak Mathai ngan panga a hme pakhat in na rel sia cun Vancung Mathai ngan panga hme pakhat na rel a ngan pasarih na phanh ah khin cun kut ka bi lawng te kha si cang. Tang a dormi thluachuah an co kut ka bi bak si cang. A ṭap ai hrammi thluachuah an co kut ka bi lawng te si cang. A lung a nemmi cu ahohmanh an tuah hom lomi lawng te. Cu ruangah a har tuk caah khan a har tuk caah khan ti kut ka bi ti duh si. Cu tikah kha Mathai ngan pasarih a hme 33 14 khan a vun lon lai i 14 na lon ah 15 16 17 19 18 19 na vun phanh thluahmah khan cun zeidah dah cang lai lungcung inn sami le thase in sami kha kha aa timmi cu aa khat lengmang. A biafang te lawng ah a dang. Kut ka bi le lungcung in sak. Lamkau le thase in sak. Kha ti khan a ra lengmang ko lai. I kha a rami kan nih khan Bawipa Jesuh bia chimmi kan mirang holh in parable ti si parable cu tahchunhnak a lak lengmang mi kha kan nih cu tahchunhnak kha kan lak kho ti lo i a biafang bak kan lak. I tuna ka chimmi biafang bak kan lak. I biafang kan lak tikah khan kut ka bi le kut ka kau kha hell le vancung phannak le hell vancung phannak te kan lak tikah cun thlarau lei ah kan kawl i kan hmu ti lo. I atu na i parable a timi tahchunhnak a lakmi pakhat nan lak khawh si ahcun a dang tampi lakmi um rih. Cu tikah lungcung inn sami kha kut ka bi he a tahchun, cun thase inn sami kha kut ka kau he a tahchun, kha bantuk a lak thlam lai. Kha tikin na lak khawh si ahcun a sullam a ra cang. Hi tu na i a biafang cu pakhat kha kha form pakhat ah va lut mu. Hmunkhat te a va luh caah kutka lam te kutka a va luh caah sinain innsak lei ahcun lungcung le thase ah cang lai i kha bantuk kha a ra lai i a sullam ah khan cun ti kutka bi a timi le lungcung innsak timi kha nihin ni ah van lung a tang a dormi a ai hram a top ai hrammi a lung a nemmi dinhnak kha rawlṭam ti ha halmi kha kha a bi lei lawng te cu si minung nih kan ti khawh lomi lawng te cu si cun na kut kau timi cu tangdor a duh lomi cun a tap ai hram a duh lomi cun a lungnem a duh lomi dinnak a duh lomi kha kha kut kau cu si cun tu zing kan chim ya passive obedient le active obedient tiang kan phan i disobedient timi khan tuzing kan chim lo. Ya tuzing kha tu kut ka kau lei cu disobedient lei kha va phan kho. I nawlngeihnak lei ah khan active obedient bawl kha cu kut ka bi kha fa an lan thluahmah lai. Passive pawl cu an tang te men lai. Mah ti duh na an lan kho ti ai lo. Cule disobedient lei khan active disobedient pawl cu an lan thluahmah hoi lai. An active tuk caah an zual chin lai. A passive pawl cu an zual kho hlei lo an tang hoi lai. An tang lai khika lo an phan hlei lai lo. Cu tikah caw le na bantuk an tang lai. Karup an tang lengmang lai. Khakha tu lio i kan pale nih an check mi ah cu zei ti minung kan nunnak hi an check tikah hin nawl a ngaimi zong khi ti nawl a ngaimi percentage chang te mu zakhat ah mu nawl a ngaimi pakul nih khin som le thluachuah copi khawh ti si. Cucu 80-20 an ti. Cu ruangah active obedient na si cun pakul nih khan som le thluachuah copi cang. Asinain passive obedience si cun som le nawl na ngaimi kha pakul hmanh na ngah lo. Pakul hmanh na ngah lo. Nawl na va ngai tuk na pakul hmanh na ngah lo. Tunai te khan kan nu nih Facebook phunmi te khan Anti Daw Aung San Suu Kyi bia an halmi te kha an mun phun i ka ngai ta i Anti Daw Aung San Suu Kyi kha mipi nih khan hi tluk na pum na pe hi tlim Bawipa ram ca na ṭuan an ti tikah khan anih nih zei ti hi ka pum ka pekmi ka hmu lo ram ca ka ṭuanmi ka hmu lo kaa thimmi ka ti a ti. Cu ruangah kei ka ṭihmi hna cu ka pum kaa pe tuk timi ka ṭih tuk hna ruangah hmailei ah an pumpek man an ka hal lai ka pe kho lo ti ka phang ah ti aw. Cu ruangah passive obedient pawl cu thil an tuahmi vialte khi a man hal an i tim. Co cangmi an thei lo. Passive cu. Oh. Active obedient pawl cu thil an tuahmi khi hal kan i tim lo kan co cang. Kha nawl kan ngeihmi kha thluachuah kan kan rel manh cang. Passive pawl cu nawl ngeih man a ka pek te le tiang bawh rih hoi. Active cu kan kan i thim khawhmi le kan zuan hnawh khawhmi kha thluachuah tuk kan rel manh cang. Kal kha kan kalmi kan i lawm tuk cang. Ke tu ah Bawipa nawl America ka phan hi ka lawm tuk cang. Tangka tampi a ka pek lai timi ka ruat chih ti lo. Passive pawl cu tangka tampi a ka pek lai tiang bawh chih rih hoi. Zeiruang tiah hi an ratmi kha rethei tuk ra ti an ruah cang. Bawipa nih lam a ka on timi khan chim duh ti lo. Lam onmi ka si timi khan chim ti lo i ka pum ka pe tuk ka rami si caah tangka tampi a ka pek lai timi an bawh cang. Kan nih cu si lo lam a ka onmi kha thluachuah ka lak cang. Cun active pawl nih cun lam onmi kha vision kha kan zuan hnawh. Passive pawl cu lak kha khan bawh. Oh kha bantuk khan cu ruang tu lai kha lambi nan zulh hmanh ah khan lan ding in na timi kha active lei kha on duhmi cu si. I passive lei nih cun lam tam ti man tang kho men. Cu le tang lei kha hell a vun timi kha kan nih hell kha thi hnu ah an ruah lengmang caah kan thlarau lei an kalpi colh. Anih tu kha hell kha tu lio Bible na vun ṭhat in vun NIV an destruction ti si rawhnak lei. I rawhnak lei ti tikah kha nawl ngei lonak lei cule tuna ti bantuk kan passive obedient zong kha a lung a dongh cun kiar te lai cu. Kiar foi te kiar nawl ngei lo lai phan lai cu. Nawl ngei lonak lei cu rawhnak a si ee. Haka zon te kha tu vun halmi te ah khan luk a ngan hlei thum na va hal chih caah khate he khan va dih loin ka pe chih lai mu. Mathai ngan pariat pasarih hal cang caah mu pasarih ka vun pe piak le Mathai ngan pasarih na vun lon lai Mathai ngan pasarih 28 29 na vun phan cang ka khan hi hi ti hi hi a ti mu a zulmi lawng nih an co lai ti a ngaimi nih an co lai ti ti lo a ṭha timi lawng an co lai ti ti lo cun a pariat la vun phan te Bawipa a zulh cang a zulh cang tikah cun co thluahmah cang cute pennak kalpi tikah mi zawn dam thluahmah cang a zulmi meizaw rami kha an dam thluahmah cang an ton thluahmah cang tikah zei an ti zeidah na tuah zeitin na tuah tiah an hal cang Jesuh nih zei ti kha vancung pennak ah cun a lut lomi cu hacang rialnak an kal lai ti si. Kha hacang rialnak kal lai timi kha nih hell an ti hoi tu lio zumtu pawl nih. Ziah hell a ti tung lo hacang rialnak ti ko hi te ti ti nih nih siapa hacang rial cu hell si ko lo maw an ti. Asia nih ni ah nawl a ngai lomi thong in mi khi te. Hacang rial lo maw? Ni na thlacam nan kan halmi ka fapa thong tlai a ting ngai ne thla cam na timi hi te. Hacang rel lo maw? Ziah hacang rel nak silo te khan va um ko lo ti ko lo hallelujah. Na fim nak ding ah vai um nan ti ko lo. Changpalang tla mi te hacang rel men si lo maw? Mi kan duh mi nih an kan tlai an kan hrem i he te thla kan i cam piak mi te hacang rel si lo maw? Cu ruangah hacang rel ti cang kan hell nan kuat mi kha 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 ka chim mi hell ti mi ni kha khi a donghnak nan hmuh lengmang caah a thawknak cu ti nu le va nawl ngei lo ruangah kan i theih sual hmanh ah khin hell a thawk cang. Hacang rial thawk cang. Cun Bawipa sin nih pennak a lut lomi pawl cu hacang rial um lai ti kan nih kha hrin ṭhan cang ka in pennak lut lo ah khan nu le va i sik khawh, cheuhra cheukhat zong i thei sual khawh. Phunphun hacang lam ko. Kha kan hmu kho ti lo kha pawl cu kan nih cu kan ton tikah a foi tuk kan ruah lengmang. Thlacam tikah cun a har tuk kan ruah lengmang. Thlacam tikah cun ngah colh ding kan ruah. Kan ton tik kan in khawh lengmang. I khat ti khan kan ruah lengmang tikah a donghnak ah zeidah ra kan nun chung i hacang nawl ngei lonak vialte hacang relnak ti kan thei ti lo. Thei ti lo. Thi hnu lo kan bawh cang. Curuangah ni nih zero na zumtu kan sifak ti an ka hal lengmang. Aw zumtu an sifak maw ti ka hal na aw khoi ka nan hmuh. Kanmah hi te aw nanmah hi maw nan sifak zero nan sifah ka hal hna i na kan hmu lo maw ti aw thei hlah. Nang te te kei ka sifak lo. Nan nih te te ka sifak zei kha dah nan zoh? Nan dah. Lenglei an zoh tikah angki le bawngbi an hmuh cang. Cun nan lungput a rum lo maw? Nan ruahnak te rum lo maw? Nan hmuhning a rum lo maw? Nan thlarau rum lo maw te rum hlah nawl nan ngai lo. Fiang tuk cang. Hi hi cu kei cu million thong nga hmanh ngen ni lo angki chek ah lengmang ko lai. Aho hmanh nan thei ti lo. Tangka kha thingkuang kuang thong kha ngei zong hi angki ka hruk lengmang ko lai ho hmanh nih kha hi hin an ka hmu kho ti lo. Ka phan zong kha zeitluk ka rum zong phan chiak ka hruk lengmang ho hmanh an thei kho lai lo. Cu tikah hi lenglei hmuhnak tein na man na khiami kha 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 nawl ngei lo nun si ee. Nawl a ngaimi cu lenglei hmuh hin man khiah man khiah kha a tlawm tuk cang ee. Cu ruangah tunai khan pennak leng a ummi hna cu hacang rial lai timi kha mi tampi cu thi hnu kal ding ah ruah lo siapa cu kan hrin ṭhan hnu ah vancung pennak kan luh lo ruangah hacang rial ding cu ruang dah hrin ṭhan man cu um an ti lengmang. Hrin ṭhan timi hi nanmah tuahmi si lo, Bawipa pekmi laksawng. Pathian fa nan si. Ni nih fa ka rak simi ka nu le ka pa fa ka rak simi keimah nih kaa tuah lo, ka nu le ka pa nan ka hrinmi si. Ka nu le ka pa nan ka hrinmi an ka hrinmi an ka fial. Chuah ṭha tein chuah an ka ti lo, ṭha tein an ka hrin. Kan nawl ngai ti lawng chim. Bawipa nih a kan hrin cangmi kha kanmah nih chuak kan i tim lengmang, hrin ṭhanṭhan kan i tim lengmang. A nawl ngai pek kan fial cang cu. Kan nu le pa nih kha ka fa kan hrinmi, kan hrin hnawhchanmi cu ka nawl ngai ding kan hrin hnawhchanmi. Kan nawl ngai lo an ti. Kan nu le pa an nun chung vialte an nawl kan ngai lo. An thi tiang nawl kan ngai lo. Thi tiang nawl ngai lomi cu thi hnawm ah ngai chi te ko hnga. Cun nu le pa nun chung nawl ngaimi pawl cu nu le pa thluachuah co. Kha a comi kha midang nih an theih lai lo, amah nih a theih lai. Mah nih a theih lai. Ni nih Bawipa nih a kan hrinmi kan si, hrin ṭhan. Cu hrin ṭhan in nawl a ngai lo cu cang rial lai amah nih pe an rialter cang cu. Cu nawl ngai lo hnu cu. Ka fapa kha nawl ngai lo caah chuak ka timi cu keimah bik rialter cang cu. Voi khat cu Kawlram ah tahchunhnak te ka chim dah ahohmanh nan thinhung hlah mu. Voi cu Kawlram ah inn pakhat ah kan va leng tikah kha kan inn va lengnak inn kha Lenglei hmuh ahcun Pathian a duh tukmi le Pathian thluachuah co tuk le mi nih an upat tukmi si. An innchung va phanh tikah a fapa thongthlak innchung ah khan. A fapa thongthlak tikah a fapa kan mah kan va lut tikah a fapa nih khan ka pa innka rak ka hun piak ko law rak ka chuak ko law tiah kan nih kan lau dih cang. Mileng kan lau dih cang. Aho dah si hnga tiah aho dah si ti ka fapa si e ti. Zei ruang ah dah ti ka nawl a ngai lo tuk i thong ka thlak ti si. Inn inn chung lila kan thong a thlak. Thong a thlak. Cun na hun piak ko lo e ti ka hun piak keimah ka thah lai e ti. Cucu a hrinmi a fa kha a nawl ngai lo i innleng a thong thlak lo inn chung a thong thlak. A lengmi nih cun Pathian lu tungmi kan ti kan hmu lo. A lenglei in cun khapa kha cu tuna kan pal chung vancung phan lai ti lawng thei cang a nunnak ah hmu kha nunnak timi kan thei ti lo. Cu tikah ka kha kan um lio ah khan a nupi kha pakan in rawl a rak put i tawhca bu hun i rawl cu a pek. A leng ah ei ka duh e ti ngah lo an hring khum thai chung an ei ter. Atu cu vancung pennak le hari la tina ni cu a chung lei tu a va rial. Ngai ngai cu kha zia sia pan a chimi a le talam tung atu pan cu vancung pennak le ha nan rial ti ni cu a chung le bia pe rial ti aw kha kha an lungthin leng ah a chuak. Kha lenglei hmuhmi inn kha ka chim duhmi si loin nawlngeihnak leng ah a chuak cang. Vancung pennak leng timi cu inn leng chuah khi si loin nawlngeihnak leng ah an chuak lai. Nawlngeihnak leng an chuah tikah cun ti cu Bawipa Jesuh nih khan lan ding in lan ding a timi cu a nawlngeihnak kha tuzing ka chimi ralbawipa bantuk an voi hnih lawng tipil in kha a dam hlei lo ah zeihmanh thil tlung seh cu dam ti lo ni ne zumtu tampi thla kan cammi zong hi kan duh ning kan cam i kan ngah ti lo kan kal tak lengmang kan kal tak lengmang aw cu ruangah lan ding i zuam u timi kha vancung lan a chimmi si lo nawl ngeih nun lan kha kan cawnpiakmi cu si e tete ka khan duhmi si mu. A dong tiang nawl ngai. Dong tiang ti cu nun chung thi tiang sa lai cu. Ngol lo in mu ngol lo in ngol lo in e kha a dong tiang na timi biafang te kha tu lio i hruaitu pawl chim ning sia cun mu goal timi um. Si. Goal mu cu le le mission ti si mission timi nawl ka ngai lai timi kha mu na mission na chim tikah khan ti na mission kha ti khoika te na ka phanh lai timi kha mission si ti si. Cu ruangah khoika ka phanh lai na timi tiang na phanh ding kha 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 goal cu si. Cu tikah na mission kha Bawipa nawl ngaih ding ah na ti lo i thluachuah co ding ah na ti thluachuah co ding na ngai ko lai cu. E Bawipa lung na tong te lo cu. Nangmah na mission nih khan mu thluachuah co ding ah na ti thluachuah co ding na ngai lai Bawipa lung tong tiang na kal te lo cu. Ah wa khan thuk deuh man tau si lo. Mu. Filipi chungah khan Filipi chungah khan Jesuh nih khan a pa kha thih tiang nawl a ngaih. Ti mu. Cun mah khan active hei ti bantuk mu passive active pa khan cun vaya Gethsemane thlacam lio ah khan thlacam lio ah khan a duhnak a langhter. Si si si. Sihmanhsehlaw nangmah nawl si ko seh ti than. Si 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 si. Mah khan a duhnak a langhter lio ah khan passive kan ti kho lai maw? Passive obedient kan ti kho lai maw? Khaka zawn te kha mu a dawh tuk. Khaka zawn te kan vun cawi deuh lai mu. Zeitiah khaka atu kan chimmi hi mu kan cawi ka timi cu a sang ka ti duhnak si lo mu. Kan ruah bal lomi si ta ka ti duhnak mu. Ruah bal lomi thil a si ta khan mu. E Bawipa Jesuh cu tulai mising ti ta mu tu le kha ka de ong kha hmai nan ka ka chim te lai mu ka chim i hnawhchan bia nan um sual ah mu rak ka thei sual lo den keimah he ton i zom ko zeicahtiah Kawlram ah khin mission khi tampi an um. Bawipa rianṭuantu tampi Rangoon ah khin. Cucu ramdang bawmmi khan um lengmang. I Kawlram ah ummi pawl kha cu kanmah te ummi pawl cu ramdang bawmmi si lomi kha cu ahohmanh nih mission statement kha an kan hal lo. Na mission tial lo ti an kan hal lo. Kanmah te kan i thawh i amah ru kong tu pastor vialte khi ramdang bawm lomi cu anmah te an i thawh i a thi deng man au cio ko. A pawi lo. Sinain ramdang bawmmi pawl cu mirang pawl cu mission statement tial lo ti an hmang. Cu tikah ramdang le America le bawmmi pawl nih kha mission statement tial lo tiah an tial cang. An tial keimah an rak an rak an rak piah lengmang. Siapa mission kong hi tu hi mission statement tial lo kan ti kan mission kan tial hi tu hi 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 kan mission a si ai tin na hmuh te an ka hal. Ka rel tikah cun kha an i timmi khan tial ti lo. Ram ramdang mi thlahmi an sinak kong kha ramdang mi lungthin in an tial piak. Missionary kan si e ti an tial piak. Ramdang an kan thlahmi kan si an rian kan tuan lai tim te khan tial. Cu tikah cun mission statement timi cu an kan thlahmi kan si ti a thong zam han ko. Sinain khoi ka dan tuah lai timi khan Bawipa lung ka ton lai. Ka pa duhning ka kan lai. Sile minung panga kha ka ngah lai. Pahra ka ngah lai timi kha si a palh cu um lo. Sinain a bi le kau lawng. Ani kha president ka ngah lai ti le le Bawipa lung ton le kham lo. Midang nih an kan thlahmi si kan tuan lai ti te khan tial. I kei nih khan cucu ruah lengmang nan ka hal duh sile hi a hman ma hman lo timi nan ka hal duh ka tu tikah cun ruahnak kan in hal duh timi cu ti lo a hman ma hman lo ti kha sang i cu tikah cun a hman lomi cu ti lo cu tuna ka chim cang mu a bi le kau lawng khom cang i a bi le kau lawng a hman lo cu a hman tuk e ti kha an lak i ti kan um i kha bantuk ka timi ka tong pawl tu hi an lung a dong an chuak an i din dih America phan mi zong an um tu hi tu America zong kha a ka hal mi hna kha atu a din mi tu a zong mi zong an tel lai keimah ka ti ti mi zong pali panga an um lai hika America pastor tuan zong an chuak an i din an celh lo zei ruangah an mission kha a thoknak lawng kha an tial kho i a donghnak khan tial kho lo cu tikah an kal hnawh kho ti lo mi duh ah khan an lung tho i duh lo an lung dong Cun lahkhah tam an lungtho, lahkhah tlawm an lungdong. Dohtu tlawmte um cang ka kha an zei thei man cang. Cun dohtu kha dawt dingmi kha an daw kho ti lo, an mission nih khan phan ti lo. Curuangah mission tunai vun ti bantuk khan na mission khan na tial tikah na thawknak na tialmi kha a ṭha tuk ta. Sinain kei cu Laitlang le tete khan san cu mu thong kha zok song ka hrin ṭhan i ti si cun cun an kalnak ding kha chim an hri ṭhannak kong lo a thong lawng khan chim cang. An kal ding khan chim ti lo. Nge tu cu mission statement timi cu ti kei cu ka hrin ṭhan timi cu ṭha ko. Ani thla na va chim lo poi lo. Bawipa lungton tiang ka kal lai. Asilole ka pa lungton tiang ka kal lai. Ka pa lungton ka kal lai. Silole Kawlmi vialte an thlen tiang ka kal lai. Silole member thong nga tiang ka kal lai. Silole kan nu na di tiang ka kal lai. Oh kha mission ti si. I khan na timmi na sin timi na vun chimmi kha na timmi na chimmi kha mission si. Cucu na timmi phan ding i na kalmi kha Jesuh nih kal u timi kha na ni timmi phan tiang timi kha si. Lampi kha mu. Cu tikah tu na vun chim bantuk khan nan i tim phan dah tu lio i kan i timmi ah khan Jesuh cu pa lungton bak aa timh tikah cun khakha zei a ton bu an pa lungton ding lawng tang cang i thah ding lawng ca ṭih ko le nan pa lungton cu hau cang i aa timmi pa lungton kha aa tim cang caah mu i bia tunai ka ti bantuk khan tunai na biahalnak zawn te a dawh tuk i ka pa hi hai hi ka luat lo timi kha khakha pa lungton zeidah aa tong passive maw active timi te kha mu bia bia tuzing ka chim cang kha Pharaoh siangpahrang hmai a phanmi Joseph nih mu Pharaoh mang a leh dih hnu ah Pharaoh nih khan na duhmi ka hal hei ti sual selaw khakha ah Bawipa ka pa ka ngai tuk i ka pa sin ka duh ee ti selaw kha Bawipa nih a pa sin kir thla bak lo cu mu Bawipa nih thla bak lo cu mu sinain a hal hnu ah sihmanhsehlaw ti selaw mu na ka herh ahcun pawi lai lo ee a ti si ahcun aw kha kha mission cu si i kan duhmi cu um ta ani a duhmi cu um ta zeita mi nih maw hi pa cu a sual caah an thah e a palh caah an thah e hi Pathian fa si bal lai lo timi cu tam tuk tong te cu vialte kha pah dingmi si tikah cun a dang lampi zong um seh lo mu poi lo ta a dang lampi um ti lo tu cun nang man lo si seh cu ruangah kha bantuk kan tonmi ah atu kan nih zong hi tu ta tu kan donmi zong hi mu bia bia kan rak i thawt cang ah kan bu kha rei thei tuk lai kan pastor an rei thei tuk lai sa chairman pawl an rei thei tuk lai kan fale an rei thei tuk bawipa nangmah nih khua khang lo America zong thong thong chimnak kan nei hlei lai lo i azak azaka si ko lai kan kir in thla kan cam piak lo mi vialte cak wa ding atu hi kan rak phan cang kan kir in thla kan cam piak lai cam hal si lo ngah cu sinan ka mission kha kha si lo kei cu ka pa lungton ka tim cang ca kha vialte kha zei ka tuah ti lo. Kawlram le zong kan nan zong ma nan dam ma ka hal ti lo. Ah la vel hlei mu nan dan nan nan tha del le te kan in kan in ruah i nan tha del hlah u law nan champa zan ruah nan kan ma kan um zen nan tha ba la lo nan kha bantuk tuah ti lo. Kha pawl kha mission he a kai lo. Kha kha management si. Hi kha kha siaherhnak sawh. Kha kha mirang holh in ka van chim chih lai mu upa nan um caah concern a si ee ti. Mission cu influence. I pa lungton na duhmi khan influence na ton khawh bakmi. Si na ton khawh bakmi sinain na concern nih khan ton lo ding an an hmuh kho. Kawlram na va ruah piak ruangah khan a lung tong kho lai lo. Bawi Jesuh zong aho dah ruah piak kan thei lo mu. Khan nih khan thawn piak khawh a si. Kha kha sihmanhsehlaw te kerh kherh khawh a si. I cu ruangah influence timi na mission kha pa lungton na duh taktak a si ahcun a dang kha cu concern kha cu hnulei kir ko lai. Cu ruangah Lai holh in cun kha mirang holh kha hon ca khan mu Lai holh um ro lo de vun ruah foi Lai holh um ko na tein Lai holh Lai min zei kan rel ti lo caah khan rel rel ding timi si concern timi cu sermi ti si influence timi cu tuah khawhmi hi atu ah Laimi vialte hi Bawipa kan pek ciami tuah khawhmi tam tuk kan nei. Sian sia kan hermi cu ramdang bawmhnak lak lak bak in minung bawmh kha sia kan herh hna. Hi ramdang bawmhnak kan kawl tikah Laimi kha kan tei kha vialte tla dih cang. Cucu character ahcun ti pakhatnak cu tei kha si ti kha. Character ahcun mission statement ahcun pakhatnak tei kha si ti cu mu. Cun tei kha tla hnu ah mission statement tuah khawh ti lai tuah khawh ti lo. Pa lung ka tong lai ti na tial lai mirang pa nih tong hlah an ti te. Mu kha zin na el lai. Nangmah na sponsor na tong hlah an ti te zin na el lai kha. Curuangah mission statement na tuah tikah khan ti character na ngeih hau ti si. Character i a pakhatnak cu integrity teikha bak cu ngei hau. Cu teikha cu ti tunai concern nih khan an tha te. Atu ah faci faci tlami kha mu lungcung a tla hnu cu na teikha lim hman kho ti lo thei tlang kho ti lo lingbul lang tlang hnu cu an in ngiar ko lai na duh len zong an in ngiar ko lai cu ruangah na concern zawnruahnak na ngeimi hna um hnu kha cu na ruah hnu cu na duh mi tuk sang an in ngiar ko lai Kha ruang kha tu kha chim duhmi si. Tunai lambi timi cu lamkau cu na va kal ti nan i nuam tuk lai puai nan tuah lai picnic nan tuah lai thawngtha nan chim lai lautu puai nan tuah lai hakha puai nan tuah lai phunphun nan tuah lai nan nuam tuk lai nain lambi cu kha pawl kha na hmu kho ti lo na hmu kho ti lo cu tikah cun na concern a ngeimi aw ka miphun te kha ka unau te kha ka khuami te kha na tisin na kal kho ti lo ti na na kal kho ti lo ti na na timmi na phan kho ti lo ti na e ka ka tho tuk ti sa se mu ka tho tuk O kha bantuk ah khan zawnruahnak ngeih lo cu timi ah khan ral mu. Ye cun minung tampi nih hin zawnruah cu Pathian pei duh cu ti lei kha concern lei kha mu. Si. I chan tampi ahcun concern kha Pathian thinlung ah kan ruah lamang cu. Pathian thinlung te Pathian duhmi mu. Ya ti cu sihmanhsehlaw van chim tikah khan mission mission ka ti tikah Lai kan le sin ka via kan i tinhmi mu. Si si si. Kan i tinhmi phanak dingah khan concern kha ṭih a nunnak na van chim. Si. Ṭih nunnak ti tikah kan dawntu. Si si. Kan dawntu. Le mah khan okay via kan van fiannak ding caah Pathian fa pakhat dirhmun hi kan mission hi Jesuh nih a kan cawnpiakmi mission hi pa lungton kha a si bik ko lo maw? Atu nai lampi cu pa lungton va si va si ahcun mu kan nih kha pa lungton kan theih ti lo caah mu lakha tampi ei thluachuah tampi ngah pawl kha a va si a va phan a va phan hlan ah kan ngol kho men cu ngol kho ngol fawi te cu. Na caan tampi ahcun ya Pathian duhnak pe si ve ko cu ti kha lak lengmang a si. Si. Thil ṭha kan timi kha. Si si. Mah khan an thleidan thiam ti lo. Si bak si bak. Cucu zei hi dah pa lungton ngaingai a si. Zei hi dah a si lo ti te kha a chim awk ṭha. Cu ruangah khan tunai lampi zulmi kha mu lampi zulmi kha hruaitu an um lai, hruaimi an um lai. Cun le hruaitu hmanh ah mu hruaitu hmanh ah tunai active obedient ah khan mu tampi hmu kho min um lai, a hmu kho lo min um lai. Kha vialte kha hmun khat phan ding cu kan ti kho lai lo mu. Anmah le pa lungton cu mu thil nganpi tuah khi si lai lo. Si lai lo. Cun le million te hna rian ṭuan kha si lai lo. Pa lungton cu a nawl ngeih te kha si ko lai. Sinain a nawl ngaimi ah khan million in a ngaimi zong cu um lai. Cun pa lungton kan timi kha volume ti bantuk, quality ti bantuk kha si lo mu, obedient in ka lammi kha si. I bia obedient lak lo in volume in ka lak ahcun mu a ngan lei tuah khomi nih ti foi te. Cun quality kan la cun mu a fel taktak mi nih ti foi te. Kha a fel taktak mi le ngan bik tawk khomi khan si lo mu nawl ngei te kha tha tuk. Ong ka lak ka mi si. Mah le zawn te ah. Si mah le zawn te ah. Eh tha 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 ke lawm tuk. Bawipa thlua chuah cak kan Pathian min thiang thang tha ko seh. Amen. Atu biahalnak pahnihnak kan van kal ṭhan lai. Hika biahalnak cu ka lung chungah Bible rel ti phun in chimtu um bantuk in ka um peng. Rian ṭin hnu ah ka rel pah nain ka rel lo caan a tam ngai. Ka rel lo poah ah chunglei in a lau lai bantuk in ka um. Ka um sia a rem lo. Hihi Bawipa fialmi a si kho hnga lo maw? A si ko hnga lo maw? Na tonmi chungin na ka bawmh khawh ahcun kaa lawm ko hnga. Ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk. A ka haltu kha, a ka haltu kha lungthin thiang tuk na halmi si caah khan ke zong nih khan lungthin thiang tein ka chim ve ko lai mu. Ka chim ve ko lai kha ahohmanh nih khan hihi cu mu cutin cutin si tiah ruah lo tein minung hi kan ton a tammi khi kan pemh. Kan ton a tlawmmi khi kan pem lo. Atu khan nang kha na ton a tlawm tuk caah khan na pem lo. Curuang hnga lo maw timi na hman. I na ton tam sila cu Bawipa an chawnh mi kha na theih ko lai nan na ton tlawm tuk caah khan Bawipa chawnhmi kha hnga lo maw na ti cang. I Bawipa an chawnh ko mi kha keimah nih khan a si ko ka vun in ti dingmi kha tulai ka chim mi cu si. I passive obedience ka timi cu minung chimchom hnu i nawl ngaihmi khi passive ti cu si. Kha keimah nih fianter hnu na ngaih sin kha active len phan kho lai lo. A dang kha na vun tong ṭhan la chim ṭhan lengmang na hau ko lai. Cu ruangah a dang ton ṭhan lengmang chim ṭhan lengmang na hau lai caah khan tampi ton kha haunak cu si. Si si si. Hi atu nai na vun chimmi te ah khan Bible cu rel ding Thiang Thlarau nih an chimmi kha na rel lo kha nawl ngeih lo cu si. Okay. Na ngei lo caan na laumi cu si. Nawl ngai lam caan lau lengmang cu mu. Lau lengmang cu mu. Nawl a ngai lomi cu palik te hna khi anmah an kawl lo nain lampi an hmuh sungmi khi kan lau cu. Na lau lengmang cu. Hi na nawl ngeih lomi nih khan lautermi si. Kha nawl ngai lo cu kha Thiang Thlarau sing halo ma ti hau ti lo na theih bak ko lai. Nawl ngaih hnu ah Thiang Thlarau sing mi na fian bak lai. I na ngaih lo te na lau lengmang. Ta cu Thiang Thlarau sing amang halo timi kha na hal hna lai. Na halmi pawl kha zeitluk in dah an in bawmh khawh timi kha na na ruat lai. Zeitluk bawmtu ṭha na ngai zong nawl na ngaih hlan lo cu tanglei na tla lengmang ko lai. Lam lam kau na phan lengmang ko lai. Lam lampi na kal kho lai lo. A ton in ton dingmi kha mi sinah na hal lengmang caah. I sepa ti din duhnak ka ngei lengmang i ti din ka ngei lengmang i ti hi ka ding manh bal lo i curuangah ti din duhnak ka ngeimi hi Thiang Thlarau sing ha lo maw timi ha lo. Na ti hal caah a si lo cu. Oh, cucu na chung i ti halnak ra ko mi kha nawl na ngai ti lo. Na chung i bia duhnak a ra ko mi kha na ngai ti lo. Na ngai ti lo tikah cucu ka rian tam he ka thi men lai na ti cun nawl ngei lo si ko. Kei hi Bawipa na ka zaangfah i a thi lai thi lai ka ti Bawipa na thinak ka pe lo. Va ka van i Baibal ka rel deuh te hna hi zan ka it lo. Ka it lo. Cucu lenglei in cun thi khawh a si. Hman ko. Sinain khakha a zungzal in tuah ding cu si lo cu. A zungzal tuah ding mi han ruah lai cu. A zungzal khakha kan ti hal lio te le kan ve thabat lio te si ko cu thlarau mu Thiang Thlarau ti hal lio cu ngol kan thei lo. I cuka zawn te cu pakhat te kan chin le mu zedah hruaitu tampi lai za mu. AD AD mu AD 590 ah hin Pope Gregory timi rak um. Cu Pope Gregory cu Pope a si lo, amah kha mirum fapa rak si. Mirum fapa rak si a pa kha Italy ram i mu vunci fa ka ti lai cu. I vunci fa te a rak a pa kha rak rum. A rak rum tikah a nu kha Bawipa duh tukmi rak si. Cu tikah a nu nih khan Bawipa bia kha chim lengmang. Bawipa bia chim lengmang tikah a fapa kha Gregory kha Bawipa bia duh tuk cang. A pa nih siang ṭhaṭha kai ter ko nain khatluk siang ṭhaṭha kai ko nain Bawipa bia kha duh tuk cang. I a pa nih khan pem ti lo. A pem ti lo te a pa thi. I kei zong hi cu bantuk ka pa he kan thi tak ve cu mu. I kei kha na pa thi ruangah na tahchun nan ka ti le aw a hman. Pa thi mi pawl nih kan pemh khawhmi thil si. Minung hi ton hnu ah pemhmi si ta mu. A pa thi tikah a nu nih khan a cawnpiak zong ca khan a pa ngeihmi ro vialte kha Bawipa ca hman cang. Bawipa ca hman tikah cun zeidah tuah? Anmah chan lio ahcun Bawipa duhmi hna tu bantuk vancung pennak kha cawnpiaktu ngei ve lo caah ramlak i inn sak i thlacam dua thlacamnak tang ti bantuk hi mu monastery an ti. Monastery kha tuah. Monastery ti cu thlacamnak hmun a tuah. I ka tu lio cu kan cu Korea nih a kan zangfah caah thlacamnak tlang kan ti mu. Ani le cu Korea nih zangfah lo caah Korea chan si lo caah khan anmah chan cu monastery an ti. Ramlak ah thlacamnak a tuah. A va tuah lang tiah a lungtling lo a inn tiang thlacamnak tuah cang ti si. Amah a inn bak kha monastery a tuah cang. Monastery a tuah i kha kha thlacam tuk tikah khan ti a dam ti lo. I tu ke zong hi damnak ngei ve lo cu kan ka thri rawk ve. A dam ti lo tikah khakha khakha ti khati khan to sa thi lai ti si. Sinan siangpahrang pa nih rian herh tuk mi ngei ti si. Kha rian he tuk me kha pul a tlung ti si. Pul a tlung. Cu pul a tlung mi kha amah kha pop siri lo cu mu thlacam mi si mu pul a tlung mi kha pul a tlun hlan ah khan piat nang pi ngai tu bantuk kan mah bantuk hin mu piat nang mi kha rem tu hau kha rem tu hau mi kha rem piak tu nei lo amah nih a rem ah a si kho lai te an zum ti si cutikah amah kha bawmhnak a hal siangpahrang pa nih rak ka bawm law hi remnak rak ka tuah piak ti amah a va kal a va rem tikah cun an i rem ti si an i rem tikah ni kha thlacam man ti lo Bible ca rel man ti lo atu na a tuah tawnmi thi dengmang tuahmi kha tuah caan a ngei ti lo kha tuah caan ngei lo caah a rak dam ti si a rak dam a rak dam hnu ah pop an thim ti si pop an thim tikah pop thimmi kha pul tlung hoi pul tlun tikah pop thimmi pawl kha pul a tlung an ṭih tuk i ahohmanh pop an kai ngam lo ti si amah pop a kai tikah vancungmi bak ra i vancungmi nih khan amah pop a kai caah pul a tlung lai lo ti a ti si Midang kai ca tlung lai. Asinain anih kha khati kan thla cam sen lawng a thi lai ti si. A cam tuk nak ah khan a thi lai. Sinain Bawipa nih khan cam hlah ti lo lampi sial piak. Cu ruah hla kan sang mi khi mu God will make a way ti hna khi mu kan i pek tuk timi khi si lo mu kan rit cio ti si ve cu hobo kei zong ka rak rit lio cu cu bak cu cu ka hrawh dih ve ko cu ka hrawh dih ve ko Sinan ka hrawh dih nan Bawipa nih lam a ka sial piak i tu te na ka rel tiah hi ei hai bik rel hnu hin ka damnak ka theih ko cu. Cu hlan cu hi ka thei bak lo cu. Cu hlan cu thi bak in ka ting ko cu. Lua thi seh poi lo. Ti bak an. Cu ruang tiah kha ka duh tuk mi kha su ai na chim bantuk khan nang kha na duh tuk lo caah khan na lau mi sang cu. Lam ṭha tuk an piahmi khan na nawl na ngai ti lo caah na lau mi sang cu nawl ngai lo mi na cang cang. I cu ruangah Khale khale lo chimmi kha kan pale pawl zong thluachuah co seh, mino zong thluachuah co seh, a ngaimi paohpaoh thluachuah co ding kan chim kho lai lo nain aa tong thiammi hna caah ka chim mi si mu. Kan duh tukmi khi thihnak cu si lo. Bawipa nih lam a sial khawh tukmi si. Kan nih cu kan fale bal ca relmi kan thi sual lai kan ti, rawl ulmi kan thi sual lai kan ti, ka hin cu rawl na ul na thi lai kan ti. I ka u le pawl nih hin rawl na ul tuk na thi lai kan ti lengmang. Ka ti lengmang. I aw si ko ee ka ti atu cu a let lam in anmah tu khan thi lengmang. Rawl ei tu khan thi. I kha kha a kha rawl na thi lai ka ti nan thi ka ti ka ti bal lo. Ka lungchung ka pem mi te khi si. Aho man ka ti hna lo. Sinain rawl na ul na thi a ka ti mi pawl kha an rak pem lo mi kha si ko. Pem lo zak ngaihthiam tuk ko. I a thi hnga ding tu Bawipa nih khan lamdang ah a kan ser piak lengmang ko cu. Atu ah ramdang kal dang ka tuah piak hna selaw Rangoon ah um ka thi kho men. Zeiruang dah khati khan ca ka rel lai i thawh lo din ca ka rel lai i ka thi kho men i lamdang ta ser piak ko cu i atu ah ka kalnak kip ah tu hi bia ka hal law ka ka rel kha ka rel mi vialte amah te rak chok lai i a dih kho lai lo cucu khoi ka rak va lak cu ruang mi tampi cu kha bantuk rian ka tuan caah e ka rel man lo e cucu ka tuah caah ka rel man lo e timi kha ti lungcung i a tlami faci maw hlingdang a tla faci maw kha pawl kha cu ti khati khan biachim an hmang an ti Cawngpiak chiat tam tuk ti si o. Ka paw fak cae, ka fanu nih hna ka hnawh cae, ka fapa nih hna ka hnawh cae, ka vapa nih nawl ngai lo cae. Khati khan kha kha nifatin te an tonmi kha kha concern cu si. Nifatin an tonmi nih khan a ngerh hna. A ngerh hna ti si. Curuangah an i tinhmi kha a fiang lo. Curuangah an i tinhmi a fiang lo kha si loin an i tinhmi kha tlau. Mi tampi tinhmi kan nei lo kan ti kha a ruah an kan ruah men te kha si kan i tim man lo. Ruah tiang lo phan. Tha tuk. Tha tuk mu ai lo a lawm tuk. Tha tuk tha tuk. Kan i lawm kho tak ngaitu vialte ni thazaang nan la hrimhrim lai ti zumhnak kan nei. Dang biahalnak ah van kal ṭhan ta usih law. Ka pa nang cu Bawipa nih Kawlmi hna lakah an thlah caah Kawlram kong he pehtlai in Bawipa nih an theihtermi a tam ngai. Hi pakhat ah Arimathea tiin Gautama Gautama nih a chimmi zong hi Bawipa nih Messiah a si Messiah a si Jesuh Khrih a si ti hi fiang ngai in an theihter. Hi thawngṭha hi Kawlmi lakah biatak tein na phuang cang maw? Cun a pahnihnak ah hi thawngṭha hi cauk in na chuah tikah Buddhist pawl sinin zei bantuk respond dah ka ngah lai tiah na zumh? A pathumnak ah hi thawngṭha hi zumtu nih kan aupi taktak ahcun thah tiang kan tong lai ti na zum maw? A palinak ah muihnak ram paoh ah mission kan tuah tikah missionary tam ngai thah kan ton kan ton kan tong hi kan ton hi history ah kan hmuh kan hmuh khawh. Kawlram ah teh mah thawngṭha kan phuan ahcun thihnak tiang kan tong lai ti na zum maw? Hi kong ah Bawipa nih zeitindah an fianter? Na kan hrawm khawh ahcun kan i lawm tuk ko hnga. A ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk. Siseh mu ka lawm tuk mu. Atu biahalnak na von chimmi kha na von chimmi ah khan a biahmete mu pali na von chimmi um chi. Tuzan ah khan cun atu i na chim bantuk te khan hihi kei kha kum 20 le kum riat ka cawnmi si. Kum 20 le kum ka cawn nain Kawlmi na thei lo an ka ti tu hi. Kawlmi na thei lo an ka ti. Khakha zin na ka leh ti sin ka thei lo ka ti hna. I atu na hal bantuk te khan kan i cu event kan duh tuk caah khan pakhat te kan theimi khan na thei lo kan ti kan duh ti lo ka thei ko kan ti cang. Sinain process a duhmi nih cun ka thei lo ti bak si lo. Zei lo ka lih si lo a hman. Kum zakhat te hna rel dingmi kha kum 20 le kum riat lawng ka rel cu. Cu tikah a si kho lo. Atu ani ko nih Bonamata pawl cu kum 1000 an rel cang. Kum thong an rel cu kum thong an nung maw ti na ka hal lai an nung lo nain a rak reltu nih an rak ṭial lengmang tikah khan cauk tampi khan ṭial cang. Atu kei zong atu hi Khrihfa kong hi kum 2000 ka rel cang. Zeiruang te an rak ṭialmi vialte ka rel tikah cun kum 2000 nun he aa lo. An kum thong nun he aa lo. Hi khat tikah kum 1000 a rak rel cangmi nih khan kei ka chimmi khan na thei lo e an ka ti tikah e law ka ti lengmang. Khakha tu ka chim hmasa bik duhmi si i cu ruangah na vun chimmi ah Arimathea timi kha Buddha nih a chim na vun timi zong kha mu na chimmi na palh lo. Asinain Buddha nih a chimmi kha Arimathea aa ti lo. Khati khan khatte hna kha kan va pem lo tikah mu atu ah Arimathea Buddha chim na va tin ko bol na li ning ti cang lai ti te kan nih kha a toinak in a rannak lak an hmang. An hmang. I cu tikah Asia Buddha nih a chimmi biafang te ti ti ka chim ahcun a sau tuk lai caah mu. Buddha nih Buddha nih a chimmi biafang cu Mathia tin a chim. Oh, Mathia. I Mathia timi cu atu ah tlawmpal te ka vun lak chap lai i Pali holh si. Pali holh. Pali holh i Mathia timi cu Sanskrit an ti Sanskrit kan leh ahcun Messiah si. Sinak kha kha keimah nih ka ka hman. Zeilawng le midang nih hman lo an pemh ve lo cu te. Pali le Sanskrit a dan lawng an pemh lo. Siazang din na pemh cu Bawipa nih an cawnpiak na ka ti bantuk Bawipa nih a ka cawnpiak cu te. Cu tikah Buddha pawl nih phungki khi tangka an ti. Phungki an ti lo. Phungki timi cu kanmah bungci le ti sok khi phung a ci sawtmi a min si lo tangka khi a min si. Tangka timi cu Pali holh si. Sanskrit ahcun sangka ti si. Thi khi S ah a chuak. Cun ah tila Buddha pawl nih teikha ka timi kha mu aw zia ṭhat timi kha tila an ti. Lih chim lo te hna le minung bochan lo te hna mu lungput lungput thiang tukmi khi Buddha tila an ti. Kha tila kha Pali si i Sanskrit ahcun sila an ti. Cu bantukin Mathia zong kha Messiah cu a si. I kha kha kan pale nih kha an rak lambi an rak zul ti lo caah an thei lo. Fiang tukmi cu Khrihfa lam kau kan zul caah kan thei lo. Mi chimmi kan chim suat mirang pawl chimmi kan chim hna. Cuti copy si tikah zei an rel ti lo. Anmah sinak kan tlai kho lo. I an sin an sinah ka va lut lampi ka va luh tikah lampi ka va luh tikah a har tuk ta. A va har tuk nain kha pawl kha ka va hmuh. Sia a ring ma ti ah cu te ti aw a ring timi hi Kawl holh in Pali si ti si. Curuang India na va kal na hmu ti lo. India cauk na va kawl na hmu ti lo. Sri Lanka cauk na hmu na hmu ti lo. Taluk cauk na hmu ti lo. Taluk le India le Sri Lanka cun Mathaya an ti cang. A ring ti min ti lo. Asia a ring hi khon a rat. Kawlram hi kum thongkhat a rak si lio khan a rak cawnpiaktu hi mu si si eh sorry ka mu ah a min te kan phil i ka ngaithiam ko mu. Amah nih khan cawnpiak hnu ah khan Kawl phungki pawl kha ca cawnnak an kuat hna. Kanmah Bible sianginn kai bantuk khan an ka cawnnak cu ti lengka an va cawng. Ti hua an va cawng. Ke ti hua va cawng mi hna a rami paoh kha phungki pawl kha a sin an ti cang. Cu a sin an ti caah amah zong kha a sin an ti ve nak a si. A ring ti cu a sin tinak. Bawipa tinak. Hi phungki rami paohpaoh Kawl holh nih a sin an ti cang. Cu ruangah tu phungki paohpaoh hi ngah a si, ngah a si an ti kha a ring ti cang. Hi cu ruangah Messiah zong kha Bawipa an ti ve nak cu si. Sin Paulu kan ti bantuk kha mu. Sin Messiah cu si. I sin Paulu e sin Luka ti zong cu Serutan nih kha a sin lak piak ve hna i amah a sin ti cang caah sin Mate sin Paulu e sin Luka ti bantuk sin Matia cu si. Ani cu sin an ti a sin an ti. Mi cu ruangah Buddha nih a chim timi kha kan kan tak tuk cang. Cun an sinah kan va chim tikah an thin hung cang. Zeihmanh thei lo na ka chim hna an ti cang. Cun na thei lo na timi a si bak ka thei lo ti bak hau. Anmah an kan chimmi ka ngaih piak hau. Kei cu an ka chimmi ka ngaih piak hna cu. Ka ngaih piak hna hnu ah khan kei ka chim duhmi cu a min kong ka chim duhmi si lo. Khoika na rat timi te hna ka hal hna. I kan thei lo ti aw kei nih se hi hi itin calung si atu ah hi mathei ah hi atu ah kanmah Sanskrit holh in chim se ka hal ti hna cun aw S kha thin thlen khawh si lo maw ka hal a si kha ka thlen lai mu ti aw Messiah ka ti aw a si ko an ti a si ah tu Jesuh hi Messiah si kha cucu biafang lei in mu anmah an chimmi kha keimah nih khan a beihsatmi si Messiah nan timi kha hi Jesuh hi si Judah holh cu Messiah si ziah siah Khrih nan ti to Khrih cu Greek lei a phanh hnu ah Mirang ram lei phanh hnu ah min aa thlengmi si Aw khakha khakha anmah an theih lomi cu si. I an theihmi ah khan va rem piak loin an theih lomi tu kha information pek. An theihmi cu anmah chim ning khan. Atu kan nih Kawlmi lam Laimi hna cu phung an va chim i Jesuh Jesuh an va chim i an va chim tikah anmah Kawlmi la nih eh sayapa na chimmi hi kan theih ko zeitin na theih ko ti a ring Maria nih a chim dih cang. Buddha nih chim dih cang tiah a si lo tiah an el cu te. Kha ri Maria kha hell tla dingmi kan i Jesuh vanram kai ding hell le vanram an kal hnawh te kha ka peh boi chin kha man pe tha foi deuh cu. Anmah an pem ko mi kha cohlan piak loin an an pem ko mi kha hlon piak riangmang kha an chim kha ti nung deuh. I tan van chim ah khan a donghnak lei tu khan ka vun kiar mu a donghnak lei ah hi chim sila kan tha lai man ti nak lei kan kiar i hi a chimmi pakhat man tha lo ke tu ka chim i ha man an ka tha lo man tha lo an duh tuk an duh taktak atu zeitluk nan duh ti si ahcun zeiruangah hramthawk na kan chim lo timi khan um kha a donghnak na halmi mu hi chim san kan tha lai maw timi kha cun pahnihnak cu tu kha en ka vun chim te lai mu en kha e kha ti ko ma chimmi hi Messiah timi Jesuh si timi kha a min in a si kho cu le a min in si loin a thil ti khawhnak in anmah Kawlama nih khan thil ti khawhnak a chimmi cu man nga pa a ngei a ti. Man nga pa ngei timi kha tu Jesuh bak cu si. I khakha tu man nga pa kha cu cauk a rel te lo mu pakhatnak thihnak a tei lai. Nungak thiang na chuak lai. Cu hnu ah thihnak a tei lai, nungak thiang na la lai, thingkung cungah mu teinak tei lai ti bantuk pawl kha panga um. Panga. I an tha an atu ah ahohmanh vawlei cungah thihnak tei men um lo. Kha tiang khan panga a chim. Kha chimmi kha Jesuh sinah lut dih. Kha pawl cu amah nan theih tuk cang. Theih tuk cang i kha ka zon te khan hi thawngṭha hi mu Kawlmi lakah biatak tein na phuang maw? Atu cu tekhuin ka chim. YouTube in ka chim cu mu ka an hmai va kal kho cu ralkap char an kal kho lo cu ralkap cun ngah lo cu hi ka tape khoi le ka YouTube ah tampi um cang timi ka vun chim duh bi kha te hi thawngṭha hi cauk in na chuah maw cauk zong kan chuah kan chuah aw Buddhist pawl sinah zei bantuk response dah a ngah lai cauk kan chuahmi kha tu le ka ti bantuk event le process kha mi tu le kan nih Khrihfa cu voi khat ten tling lak in chuan duh i elnak i teinak dingah khakha event pawl cu an si voi khat ten tling lak i chuah Zeiti hmanh a tling te kan thei kho lo. Kei ka chuah ning cu tling lak chuah le i el ding si loin probing an ti. Probing timi cu anmah lungthawh ding in ka tial. Pakhat pakhat te ka theihmi ti ka tial ka theih lo ka tial lo. Ka tial le annih nih khan an ka bawmh ṭhan. Pakhat ka tial ṭhan anmah nih an ka bawmh ṭhan awk ti khan reciprocal mu an tom te na tial bawmh an in duh tuk lai. Kan nih cu anmah bawmh kan duh lo kanmah lawng nih bawmh kan duh tikah cu ngah ti lo cu mu. Kha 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 ka sim a si. Kei ka tial ning cu process tein ka tial. Atu le kan pa le Kawlam pawl si lo ai bak an el. Buddha Buddha cu Tibet phungci ni Jesuh cu Tibet sinah kum hlei le siang va kai an ti ti a kai bak lo ti an el. Kei cu ka el bal lo. Asia a kai an in ti te aw a si maw ka ti ko lai. A kai bak lo zong ka ti lo, a si zong lo, a si maw ka ti lai. Cutikah sia a si maw na ti lai i aw a si ko nin tiah te a sia zeidah an cawnpiak? An cawnpiakmi kha theih hau cu. Atu kanmah Buddha Bible hen cawnpiak ti a sian a ṭha tuk nan cawnpiak mi ah atu keimah Bible ha kai hau cang. Zite ka a chimmi vialte hi an cawnpiak mi hau cang. Zeitluk dah foi kha. Hi Jesuh chimmi vialte an an cawnpiak mi hau cang. Catluk a foimi cu maw a si lo de el len hau. A cong lo e a si lo e ti hau cang. Minung hi tei kan i duh tuk nak nih khan hi pahnihnak hi mu a dawn kham kho pathumnak a chim lai mu. A pathumnak ABC na vun chimmi ah khan keimah tu ka kalmi response tuahmi kha a theithiam lo chan tampi ko lai na theithiam chan duh tuk an duh tuk. Cun C de de si kha. Si cu hi thawngṭha hi zumtu nih kan aupi taktak ahcun thah tiang kan tong lai ti na zum maw? Aupi a hau lo. Pem lomi aupi kha form a si lengmang ko. Curuang nih nia Kawlram ah rianṭuantu nih khan aupi ding si lo. Na pem lomi na aupi mi kha mu tlang rian thawh he a lo. Hi passive obedience a si, si kho. Silole tuna mi mi lakah mi tuahmi na tuah si kho. Mi tuahmi na tuah i mi lakah pem lomi na tuah si ahcun active obedience a herh taktak tiah a vun in el tikah khan na el sual cun na lo cang. Nan i el kho. Curuangah aupi taktak a hau ma hau lo timi kha tlang rian thawh si. Na pemmi pa Bawipa na chimhmi pa cu zuan hnawh ko lai. I na zuan hnawh si ahcun active lei zuan hnawh tu kha cu a biapi ta. Sinain tu le ramdang bawmdang ngah i thawngtha chim sawsawh in a chuanmi nih ka aupi ve lai ti ahcun kanmah hmanh an kan thah kho. Zei ruangah tiah minung zomtaih sawsawh le minung ser sawsawh le tangka tamnak sawsawh in rianṭuanmi hna pawl nih hi an hman ahcun an pemh lai lo, pemh lai lo. Curuangah khakha mi kip aupi ding cu si lo mission statement a ngeimi nih tinhmi ngeimi nih kalpi ding mi si ee timi ka chim duh palinak. Muinak ram paoh ah mission kan tuah tikah missionary tam ngai thah kan tong hi history ah kan hmuh ko ti. Kawlram ah teh mah thawngṭha na phuan ahcun thihnak tiang kan tong lai tiah na zum maw? Kei cu tutiang ka tong rih lo i hmailei cu ka thei lo mu. Hi tutiang ka tong hmailei ka thei lo. I atu na vun halmi te ah khan missionary a kalmi an thah na timi ah khan Bible siang ṭha tein va kai in mission na va lak a si ahcun mission ah critical a ra cang lai. Critical timi cu an sining te dawi tuah ti kha lai. An sining te an dawi tikah cun ti an thahmi hna hi nawl ngei ruangah thahmi an tlawm te. Nawl ngei lo ruangah thahmi an tam deuh ti si. Asia siapa nawl ngei ruang thahmi an tam deuh, nawl ngei ruang thahmi an tlawm deuh ti si. Nawl ngei ruang thah nawl ngei ruangah mu thahmi an tlawm ti dah nawl a ngaimi an thah lomi na thei maw na khalan kei ka theimi ka chim lai mu. Taluk ram ah kalmi hi Hudson Taylor si. A va kal cang kan America bawmhnak vialte kha ngol dih, rak ka kuat dih hlah u ti. American pawl an thinhung dih, thlahtu hna kha. Taluk ram an va kal i American bawmhnak he tangka he va kal ti Taluk ram zei ti American khuachia rai an ti. The Western Devil an ti cu mu. American khuachia rai an ti. A vun zoh i khuachia ti zoh aw a si bak. Ka thil thom le ka angki le ka tangka hi si. Ka pum hi si lo ti thei cang. Cu lo zei ti ka tangka le ka angki le ka thil ka hlawt. Nanmah Taluk mi ah ka cang lai. A ti Taluk khang pong ah pong. Taluk wa sung ah hruk. Taluk ram ah a um i Mirang bawmhnak vialte kha ka bawm ti hlah u. Taluk mi nih Mirang tang an duh lo. Mirang angki zong an duh lo. Mirang Mirang khawh zong an duh lo. Mirang holh zong an duh lo i cu ruangah ka va um cang lai ti. American bawmtu vialte an thinhung dih ti si. Sinah a va um i atu cu Taluk rampi cu Hudson Taylor ruangah thluachuah tam tawn co cang. I atu ah vawleicung mission ah Taluk ram a kalmi Hudson Taylor thluachuah co. Korea kalmi Gordon Ford mu eh Gordon Ford eh sorry Jonathan Ford Jonathan Ford anmah Korea mi bantuk a thluachuah co. Kan i Kawlram ah rami India ram ah rami William Carey Kawlram ah Adoniram Judson Kawlram bantuk na um aa zuammi a aa ne chet cu tampi ko lai na Kawlram bantuk na um aa zuam. Aho man an tha lo. Sinan Adoniram nih aa ne chet cu mission ah kan zohmi ahcun zei CDC ahcun Rangoon khi Satan chan ah chuah ti sual. Cun ah Kawlmi pakhat nga dang cakei ha phoi phoi deuh ti hna ti sual. A celh lo tuk ruang sai cu mu kha bantuk Kawlmi an duh bak lo. An duh bak lo. Kha cu minung dan si mu. Cu atu timi atu ke zong ka ti sual mi tampi lai an duh lai lo. Hi cu ruangah sin an that hlei lo cu. Cu ruangah an kan that lai tiah na zum timi ah khan kan chim sual mi um mi zong kha i ngaichih ding si ko. Ngaichih ding si ko. I thah thengmang lawnglawng ah khan Bawipa rianṭuan lai ti a ruahmi cu poi lo. Sinain Bawipa nawl ngaimi paoh kha thah lai timi zong si leh lo. I kha zawn te kha mission ṭha te langmi cacawnnak ah mission caah mission ka lak tiah cawng sawsawh i cangpawi onnak ding ah cawngmi pawl tu kha cu ka thei lo mu. Kei cu ṭha te rel kan si mission kha. Ṭha te ka rel caah cun an thahmi 80% cu Bawipa nawl ngai lomi si ti si ko. Atu kan Kawlram no tu na Bawipa rian ṭuanmi pawl hi Bawipa nawl ngai lomi 80 um sal thei lo. Thei lo. Kan thei kho lai lo. Kan thei kho lai lo. Kha biahalnak a dong maw kha palinak phan maw a dong e ka lawm tuk mu ka lawm tuk. Ṭha tuk hran. A dangnak a dang biahalnak kan kal ṭhan a si lo. Nihin ni kanmah chan ah kan sayate nih an kan cawnpiak tikah Paul nih mah ticun a ti tiin Paul kha a lianngan tuk ah kan chiah i nihin ni kanmah chan i Pathian nih bia a ruah vemi hna kan sayate hi tah Paul tluk in a lianngan ve an lianngan ve kho maw tiah biahalnak um. Kan Lai holh kha cu ka pem ve lo i lianngan timi kha zeitluk dah mu hmual a ngei timi ka thei kho lo mu. I ka thei kho lo caah khan nan ka thei sual lo nak hnga mu. I a lianngan timi nan mah nan pem zam um cio lai i sinain lianngan timi sullam cu Greek timi sullam cu mu theihmi tam zong aa tel lai, hmuhmi tam zong aa tel lai, lungput ṭha zong aa tel lai, cun ruahning tam zong aa tel lai, hmuhning kau zong aa tel lai, cun thinlung thiang zong aa tel lai, taksa dam zong aa tel kho. Kha vialte kha na va komh khawh cun a si kho. Cuti na komh thiam a si ahcun Paul nih keimah cak tluk bal lai lo. Zei ruangah ka siang kai me kai ti lo. Tluk bal lai lo. A tem in nak ahcun a ka tei kho men. Fung voi 30 le voi ko an tukmi kha kei an ka tuk lo caah mu a ka tei kho men. Thiang Thlarau nih a cawnpiakmi nawl a ngeihmi a ka tei kho men. Sinain amah Thiang Thlarau cawnpiakmi kha kan va um ve lo caah mu kanmah kan cawnpiak ve ko. Sinain atu kan ti bantuk khan na hmuh ning hi a biapi tuk. Ka siang kai me kai lo a ka tei bal lai lo. Atu ka carelmi mirang holh pakhat man thiam Paul mirang holh pakhat man thiam lai lo. A ka tei lai lo. Ka ri holh lawng thiam. Cu bantuk tiang han ruah zia thiam a hau. Minung cu khati khan a ruah zia kan rak thiam ti lo ta tunai passive obedient i cawl le na bantuk kan ruah i hnulei thawngpang ngan mi paoh kha vancung kan chia i kanmah kan tonmi kha hme kan chiat cang. Cu ruangah atu lio ah Laitlang ka va kal ti le ka chimmi ah mu an theithiam lo nain mu ka chim lengmang ko lai ka ti ruangah an theithiam caan phan te lai ka ti lengmang ko mu. A caan ah phan te lai. Zeidah a caan phan te lai tiah ka ti hna. Laitlang va kal tikah Moses a ngan tuk e. David a ngan tuk e, Elijah a ngan tuk e an ti lengmang. Kannih te, kannih te hna cun ti lengmang. Kha vancung pennak nan pem ti lo. Zei ruangah Jesuh chimmi nan pem ti lo. Jesuh nih Moses a ngan tuk e, ngan tuk. Elijah a ngan tuk e, a ngan tuk ko. A ngan tuk ko nain vancung pennak lut lo. Lut lo. Kha Jesuh nih zei ti? Nu paw chung a chuakmi vialte a ti cang caah Abraham aa tel cang, Moses aa tel cang, Isaiah aa tel cang, Elijah aa tel dih cang. Kha vialte kha ti people tu Johan vun phanh tikah cun Johan kha a ngan bik cang. Kha pawl nih phan ti lo. Kha cu hnu ah cun vancung pennak a lutmi a vun ti nang le kei kha a lutmi ka si ti sawsawh ngah lo lut bak a hau. Lut bak a hau. I hrinṭhan ka si caan ti zong ah lut bak a hau. Khamh ka fian caan ti zong lut bak a hau. A Bible caan cu mi bantuk na pelak zong na luh kha hau ko. Na Bible ca kha doctor boy zong panga na nga zong pahra na nga zong na luh a hau ko. Zeirong dah ani kha doctor boy nga mi ti ti lo. Cu cauk tam tuk rel mi zong ti ti lo. Mirang holh thiam mi ti ti lo. Vancung pennak lut mi te. Vancung pennak lut mi te paoh kha a hme bik i a thok ka te bak khan tipil petu Johan a ngan deuh cang ti na zum ngam lo sin cu zei ti awk ṭha hlah mu. Ti tu bia na halmi cu zum ngam nak na hal sin fiang tuk. Sinain ruahnak in na hal belte ahcun na vaivuan ko lai. Ruahnak lei ahcun vawlei a pheng ai timi le a pum a timi hna kha 1400 kum 50 an rak i el ti si. Siangpahrang hmai an i el i an i that ti su. An i that. Vawlei a pum timi kha a pheng timi nih an thah cu. An dawi cu. I an thai an that kho lo i a luat. Cu ruangah Italy in Spain ah a tli ti si. Tli bang tli cu. Ati Spain siangpahrang pa kha va ton ṭhan ti si. Ruat law. Cu ruangah pe khati khan minung cu vawlei a pheng timi pawl kha vunci he vunci cho he siangpahrang an cang i a pum a ti ahcun rawl einak bak ah duh lo than ti si. Hi bantuk mi ṭhalo hi lut ti hlah seh hna kan hnok kan ram a hrawk lai. I a tli i siangpahrang Rome le Spain bak ah khan a tlik tak hna i Spain nih khan an cohlan piak ti si. Cohlan piak te um tikah cun thi ca tuar lo. Sinain a cohlan piak lo tu cun ṭihnung tu cu atu zong kei ka chimmi kha cohlan piak lo tu cu foi lo hell ah ka colh ko lai. I hell man kha atu thaizing ton ding nawl ngei lo kha si loin khi thi tikah phan ding a kuat cang lai. Curuangah kan hmuh ning nih khan a phanh lomi a si si ahcun cucu i ngaihthiam hna usih. Kei zong nih kan ngaihthiam ko hna lai i nan nih zong rak ka ngaithiam u law kha a ka hal caah ka chimmi kha si. Ah vanlawng nih tipil petu Johan ka ngan deuh David na ka ngan deuh a ti a zei dah rel nan ka ti zong ah ka theithiam tukmi si kha keimah chimmi si lo Bawipa chimmi kha ka zumh ngam. Zumh ngam. Bawipa thluachuah pe ko seh. Amen amen. Si. A ṭha tuk a ṭha tuk. Si ahcun a donghnak biahalnak ah kan van kal lai i mah hin kan donghter rih hna lai. Kum sarih hremnak timi hi cheukhat nih cun a si ciami an ti. Cheukhat nih hmailei kan ton dingmi an ti. Cun hmailei ton ding zong cu va si sehlaw cheukhat nih thianglawr hlan an ti, cheukhat nih thianglawr hnu an ti rih. Mah hi na kan fianh kho hnga maw? Ṭha tuk, ṭha tuk. Kum sarih hremnak. Ṭha tuk. Hihi cu process na kalmi si khan mu ton dingmi si khan ton lo nih fian lengmang kha tuna ka chimmi lambi a kal lomi nih mu a hal a si ahcun lamkau kalmi nih a hal a si ahcun zeiti hmanh ah pemh kho lai lo pemh kho lai lo i atu lio doctrine a kalmi le mu doctrine a kalmi vialte kha cu lambi an kal ti lo i curuangah Bible ca kha voi thong khat a rel zong ah khan Jesuh nih zeitin na zoh lengmang na hmu lai lo ti si ko. Na ngai lengmang na thei lai lo ti si ko. A ton in ton dingmi si caah. Hi kha kha ton dingmi caah kum sarih timi kha voi tam tuk kan ton khawh cumi si. Caah nang cu voi khat ton ding na ruah lengmang si ahcun kha kha na tong rih lo si ko lai. I kha ka zawn te kha Daniel a ngan pahra in 12, Bethlehem a ngan pakua in 22 kha kha an tonter. An tonter. Kha kha an pal lo. An pal lo. Sen an tonter ko nain a hnu ahcun tonter loin a kem in an kemh. Kawl holh in cun mu tui khai ne timi le that de timi um. Lai holh ahcun that timi kha mu a chim thiam ti lo. I na tonter mi kha a fuh. Na that mi a fuh ti lo. An thon. Thon. Oh, zeiruangah Daniel kha biakam hlun donghnak. Biakam kha biakam thar kal dingmi. Cutikah biakam hlun donghnak le biakam thar a kal dingmi biakam na thon tikah cun tunai kum sarih le mu thongkhat zahnih sawmkua te hna pawl kha thongkhat zum sawmnga te hna pawl kha na that tikah a ra dingmi ah phantar a foi te. Daniel chimmi vialte kha Jesuh a ra dih cang. Jesuh vancung bianak chim a ra dih cang. Cutikah atu Laitlang lei cu an ka hal caah khan kha a can la u te ka ti hna a can an lak i Asia Daniel pahran 12 kha mu thongkhat zahnih sawmkua e thongkhat zathum sawmthum le timi pawl le a tlung rih lomi te an kan cawnpiak i a tlung maw ti a tlun lai lo ka ti tikah a tlunmi le kan chim lo ti si calung in ka tuah piak hna. Calung te ka tuah piak hna i biakam hlun le biakam thar kha tawnter a hau. Nan nan thanh lai lo. Biakam hlun le biakam thar kha nan thonh a si ahcun atu ah rapture nan timi kha hmailei nan thon dih cang. Nan fiang kho ti lo. Nan tonter lawng fiang lai. Ka ti tikah ka tonter tikah cun an khuaruahhar. Nan khahter lai lo, ton tonter lai ti maw? Nan thon lai lo. Thon timi cu thon timi cu a pahnih kha that thon thon ti mu khahter. Oh, kha si ko la cu mu. I Daniel kha Jesuh a dih cang timi kha si loin a ra ding mi an ruah lengmang. Daniel chim vialte kha a ra lai ding mi an bawh ṭhan. An bawh ṭhan tikah zei he dah lawh? Biakam thar a kho ti lo. Daniel kha nan bawh lengmang si biakam thar a kho ti lo. Ka chim duhmi Daniel nan bawh lengmang si vancung pennak nan lut kho ti lo. Pennak ra ti lo. Daniel nan dongh lengmang pennak ra kho. Curuangah thongkhat za thum sawm thum le thonghnih khat za hnih sawm kua kha nan lonh hnu lawng vancung pennak nan lut kho. Mah kha an tlaih tikah ka ruah ning ahcun a chim chungmi a si ti nan ruah rua ka ti. Cu Daniel ca chim chung ko hen cu. Chim duhmi cu kha Daniel chimmi kha mah khan a tling. Oh, oh, cu Jesuh a tlin hau cu. Oh, a tling. Oh, si. Oh, kha ka chim ning cu an tonter mi hman ka ti cu. Si si si. A tling mi hman. Sia tu tu cu an than tikah a tling kho ti lo cu. A tling lai ti a tling lai ti tu ka si rua. Oh, cu Daniel nih a tling lai. Zong kha. Daniel nih a tling lai ti cu. Si si si. Jesuh a tling cang cu. Okay. Oh, kha kha. Mah ka te ka sim. Oh, a tling cang timi le biathlam cu a ra lai cu. Si si si. Biathlam kha a ra dingmi lawngte. Sina a ra dingmi timi cu hmailei a si lo, kan ton cuahmah mi. Kan ton cuahmah mi. Annih ka ton cuahmah mi cu hmailei an thon hoi. Cun Daniel cu ton cang mi pi, a dih cang mi pi, hmailei an thon hoi. Aa that dih cang. Oh, A that dih cang. Si si si. Tangkhat pa nih tangpa ca le tanghra ca khi aa khat dih ti bantuk sang. Tangkhat pa nih cun tin a theih khawh ti lai. Tangkhat pa nih cun tangli ca le tangkua ca tanghra ca kha aa khat dih te ko lai. Cun tanghra pa nih theih dih. Cu ruangah kai bak a hau. A luh bak a hau. Vancung pen a luh lo in tangkhat pa nih tang nga ca le tang riat ca tang hra ca hi rak thleidan pek ti lengmang cu kha a si kho lo. Si kho lo bang mi, si kho lo bang mi, si kho lo bang mi, bang mi, si kho bang mi. A cawn mi bak. Si a ṭha taktak ṭha taktak. Kan Pathian min thiang ṭha ko seh. Amen. Ka pa na cung i lawm tuk hringhran. Amen. Tuzan ah kan hriah piakmi te kha Bawipa nih bawmh te ka fiang te kan hngalh khawh. Amen. I cu thawngṭha a ngai i a cotu vialte hna nih cu thluachuah nan i copi hrimhrim lai zong kha kan zumh. I kan chim cang bantuk in thaizing zong Bawipa nih kan zaangfah sehlaw atu bantukin caan ṭha ngeih khawh na zuam ṭhan lai. Thlacamnak tu rak ngei cio hna usih. Bawipa zaangfahnak thawng tu si ko seh. Amen. I thaizing zong hi bantukin YouTube in siseh, Facebook in siseh live ngeih khawh ding zong in kan van kan van i zuam ṭhan lai i a karlak ah Bawipa nih nan nunnak lam hruai cio hna cu kan hruai cio seh tiin kan bia kan donghter. Bawipa chuan pe ko hna seh. Amen. Ka lawm tuk ee. Ka hmai zong chiat cang ka au tuk na mu rak ngaithiam ko mu. Amen. Bawipa sin thluachuah zong seh. Amen.